qaum twm cuab ib twm puas los? Peb me nrauv mas cuab qaum twm niam hnov tau na. Cuab twm txiav cuab li ko na. Cuab twm yog cuab li no pob. Kub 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 kub. Es koj yuav ruam lawm lauj. Tus niam laus koj mus dab tsi os? Kuv mus nrhiav twm. Es koj nrhiav twm es puas nrhiav tau twm na? Tsis pom twm li, tim twm mus txog lub teb chaws twg li os, twb los mus pem Paj Tawg Lag os. Es twm paub mus pem Paj Tawg Lag thiab los? Paub mus, twb mus ob peb tug lawm. Es yog koj Paj Tawg Lag ho nyob qhov twg no? Paj Tawg Lag nyob pem qhov chaw twm xis xis nyob mos. Es ua cas kuv loj hlob txog tav no es kuv tsis tau hnov lub npe Paj Tawg Lag dua na? Koj twb tau mus ib zaug qhov ntawm Paj Tawg Lag koj niam pom. Es kuv tau mus pem Suav teb xwb. Me tub koj mus dab tsi? Kuv mus nrhiav twm. Koj nrhiav twm los? Es koj muaj pes tsawg xyoo ne? Ua yog cas koj 5 xyoo koj nrhiav twm ho? Ntshe hnub nyoog mos ho tus hnub laus pob ho. Los tus neeg muaj nyiaj nkag ko taw xwb los? Yog tus neeg muaj nyiaj xav mas tsis nkag ko taw li koj la. Li no caij tsheb los? Es caij tsheb kij los? Tsheb pem no. Es tsheb pem no yog tsheb dab tsi na? Ua li los? Yog cas kuv ho tsis tau hnov lub npe tsheb pem no dua li na. Los, es tsis nyob hauv ko taw los? Hu ib zaj nkauj peb mloog na. Ces koj hu ib zaj nkauj peb mloog xwb. Ub, me tub koj ua tau zoo them yog. Es ua cas koj nyuam qhuav loj no xwb 5 xyoo cas txawj ua npaum li tus 15 xyoo na los? Es yog koj tus no ua cas? Ua poj koj thiaj khawb khawb puas yog? Ua koj cas koj tsis nrhiav tshuaj na? Tshuaj tag los? Es nej muab tshuaj dab tsi pleev xwb no? Tshuaj kab noom los? Tshuaj kab noom pleev tsis zoo pob? Los, koj nej pleev hauv ntev los na? Ib xyoos tsam nws mob ej ne. Pleev ntev ntev los tsis zoo tsam mob ej os, coj mus nram tsev kho mob mus rau lawv saib pob. Es cas kuv saib koj tseem nyuam qhuav me me nws 11 xyoo xwb cas nws xis loj loj na los? Yog tias txhob txaj muag no mas hle peb saib kiag kuj tau mas hos. Yog li ces puas tshaj mas yog li txaj muag li os hos. Vim tias txaj muag yuav ob lub qhov muag ne yom.